Saro lo aqaitin bonchutti sinu programe elasiro hay gamo television fawutro zaistena gigi addes nashotte hatte ketegalla haytsi saate maqotti sidde hasates aykutis nashotte shishena nasho shishena sitay galgalo yelette brusi manasho Saada Minister Dr. Abiy Ahmed morkute gala yesis politika parti wakilura wala zaruto tayte Arba Minch aleme goge goas fashes stadium kabe Kililegas Indosha Bizete Basis Project Makis Sulenatopia Kilile Ahoketsi Erusati Woga Gaya Iguson Pachuso Wargusis Sulenatopia Kilile Zalon Gaya Lim Ashwaigala Alatede Birshutina Shokotunaden Saada Minister Dr. Abiy Ahmed morkute gala yesis politika parti wakilura wala zaruto tayde yiron asete yesis Saada Minister Dr. Abiy Ahmed Ethiopia ga medutise politika parti wakilura wala dulatatein politika parti rura medutise dulatay dai beyed sha'na fadendase oych woyko meto shishada bishun shiqis kafa afeka shiqori efes wargutis maqis Dr. Abiy erusateyde politika parti rura wala utti dulatay namishan tam maro lais kafa mangutis maqis kashi yini modena kanche bazutendi eise morkutas parti rura Narula Pachusos Makis Kashatuside. Igalasi Zambala Laitsus Modena Batsutinto Dogis Partir Bargara Bishusi Tselo Dabusi Saritena Lalas Mahi Tselon Demokrase Dichos Modena Kabutas Makis Dr. Abiy Zeratede. Yini foto lo mode bira adada bishun yogai Ethiopia dichinto Hamada Bish Worgena Eis Makis Kashatuside. Imodega Fadendi Addis Laitsirka Mircha borde mazagabise saritena morkutas politika partirura wala benizoritinto dogis maqisun erusatuside haqarawagan medutise dulatay hatten tsigi bira hammendes maqis Dr. Abiy Ahmed morusotuside yidi ha tsaqo nuro elusisi gamozone kat communication zatsoketsute Arba Minche aleme goge goas fashes stadium kabei Kililegas Indosha Bizete Basis Project Makis Sulenatopia Kilile Ahoketsi Erusatede Yiron Birchetesis Birchutusus Kababush Brano Addis Karawaga Arba Minch Alamekochana Kabutin to Esis Stadium Wola Bedi Kosena Kabendi Galokomoshi Shendi Chemo Katsami program Gamo Bahile Maikalega Sulenatopia Kilile Ahes Adatot Laun Kabade Bentisha Kabuto Tedem Sulenatopia Hes Adatot Laun Kabade Alamekochana Kabutin to Esis Stadium Kabets Ibrahim Madasus Galokomoshi Shendi Chemo Katsami Utes program Gigis Galabenti Wola Bedi Kabendi Modutis Kabe Kabilu Tsendi Kucha Aikute Wargusas Makisun Kashat Sidem Project Ni Kabilu Tsanatun Deisos Kana Kucha Aikuti Mangutis Project Kabilu Tsendi Tsigut Orgusas Makisun Kashat Sidem Bewade Bamangora Beharo Kotana Shishialut as Atodand Utas Ogana a project Kaben Kabilu Tsendi Kabe Mangusis Atir Adatot Laun Kabade Galatatu Sidem Halo Seden Somahi Ado Projector Kabilu Tsaka Bello Sadicho Orgusas Makisun Aitusi Kashatu Sidem Gamozone Ahokets Ahes Dr. Demis Admasui ha programe Densomahi Arba Minch Katamaga Alamokochana Kabutin to Esis Stadium Gelokomoshi Shogala Umuskilile Gaisis Haradrishiki Bentis Kashi Hashikoini Economy Bagara Daratas Bagaisis Gauta Dichendas Makisun Kashatu Sidem Hakabutis Kabagala Benti Orgusas Udaka Bendi and Isr Atir Dr. Demis Admasui Galatatu Sidem Arba Minch Katama Kentiba Dr. Mesfin Manzai Yawasalut Aselut Test Projector Gdav Arba Minch Alamekochana Kabutin Tesis Stadium Haimbrana Lago Sporteniri Eganari Kasis Gulamakisun Dansatu Sidem Arba Minch Nerutasi Zina Charkachar Toka Kwase Kilebaga Lagosun Esis Narasiri Bentis Makisun Zeri Arba Minch Ramioga Esis Nitrus Wargutas Kochana Kabutis Wulai Kabuti Aruko
ላጎ ካበባለ ስሩስ ማቄ ክልለ ጸሰስ ስፖርትና ርስሪ ካቡትኮ ላጎ ካበባለ ስሩስ ማቄ ክልለ ጸይጉተስ ፕሮጀክት ማቀንደስ ማቄሱን ዘራቱ ሲደም አዳቶ ጥላሁን ከበረኒ ሃማንጉቲስ ስታዲየም ካበይ ኡዳይ ኩቸ አይኩቱም ካቡቲ ሉጹተንደስ ደንሶማሂ ኡዳደ ኩቸ አይኩቲ ካባዳሱስ ጸይስ አትሳቱ ሲደም ወጋጋያ ጽጉሶን ፓቹሶ ወርጉሲስ ማቂስ ሱለና ኢትዮጵያ ክልል ዛልኦን ጋያ ልማት ቢሮይ ኤሩሳተይደ ብርሹትሲስ መሳይ ደምሴ ሱለና ኢትዮጵያ ክልል ጋዛልኦን ጋያ ልማት ቢሮ ዛቻሲ አርባ ምንጭ ከተማጋን ምዕራብ አባያ ወረዳጋ ጋያ ኤንኦ አዲስ ቀራዋጋ ጼሎ ማህተይደም ጼሎ ማሃስ ወደጋ ክልል ዛልኦን ጋያ ልማት ቢሮ ዛቻሲ እንዳቶ ሰናይት ሰለሞን ዜሪስኬ ወጋ ጋያ ደረስ ጊጋና ሺቂስ ማቁም ደረኝ ኢጋፍ ጋይዳ ሎ ማቂስ ከሻቱ ሲደም አስች ፎቶ አርባ ምንጭ ከተማይ ከባስ ወጋ ጋያ ኤንኦ ጼሎ ማሂሲ እንዳቶ ሰናይቴ ወጋ ጋያ ጺጉሶን ፓቹሶ ካበይ አዶጎአ የሲስ ማቂስ ኤሩሳቱ ሲደም ጋሞ ዞኔ ዛልኦን ጋያ ልማት መምራ ካቦ ማቂሲ እንዳቶ ሰለማዊት ቦርዳይ በባጋና ወጋ ጋያ ሎ ማቂስ ካሺ ዞኔ ጋግሎ ጺንጎ ኤልሲ ወጋ ጋያ የሲስ ማቂስ ካሻቱ ሲደም አዳቶ መኮን እንደርሶይ አርባ ምንጭ ከተማ ዛልኦን ጋያ ልማት ጻፎ ዛቻሲኝ ምራቤ አባያ ዛልኦን ጋያ ልማት ጻፎ ከት ዛቻሲ ደሳለኝ አዳኔ ዜራችና ድሬይ ወጋ ጋያጋ ሸማሲኝ ብለሻአፍ ደማስካፍ ሎ ማቂስ ዜራቱ ሲደም ናይታ ቃል ኪዳን አሸናፊኝ አዳቶ ኤልያስ አየለ ኑዜርሱም ብለሻ ባይሱታሱም ወጋ ጋያይ ሎ ውዴና ድረስ ሺሻስ ማቂስ ከሻቱ ሲደም ወጋ ጋያጋ ሎ ውዴና ሸማስሪኝ የሲስ ማቂስ ሩቶተይደም ዛኔ ጋደናሾ ኢራኔ እስራኤል ጋላ ኦዲጽት ምሳሌ ጉይዲስ ማቂስ ኤሩሳተይደ ብርሸቴሲስ ብርሹቲሱስ መሳይ ደምሴ ራኔ አንቶ እላዳይን ኦይዱ ጼት ሚሳኤል እስራኤል ጋላ ዱሲስ ማቂስ የሩቶተይደም ራኔ አዲስ ቀራዋጋ በኒ እስራኤልራ ማንጊስ ኦላ አንቶ እላዳይን ኦይዱ ጼት ባላስቲክ ሚሳኤልን እስራኤል ኮ ቤሲ ዱሳት ሲደ ያን እስራኤል አገጽ ጋላና ኦላ የዋስ መቶ ዩራኔሜ ካቡቴ ሱራ ኦላ ሚሽሪ መዱተስ ሻአ በኒ ጉይዲስ ማቂስ ካሻት ሲደም ቀራዋ ጉቤ አይኪስ ኢራኔ እስራኤል ኦላይ ቢዞይ ቢዞጋላ ሚሳኤልና ድሮነናን መቶ ኤሉሳስ ማቁም ሃይና አስሻቶ ጋላን ሃሮ ጋላን መቶ ኤልስ ማቂስኝ ዘሩቶተይደም እስራኤል ዶቃ ሻአ ዳንሪ አዲስ ቀራዋጋ ኦይዱ ታም ኤልስ ሻአ መቶ ኤልስ ማቁም መቶና ናሙታማነ ኦይዲ አትሪ ሸምፖይ አዱም ላኩቼ ጼት አትር ጋላ መቶይ ኤሉም ሃይቹ ሺአም ላኩቼ ጼት አትሪ በሻ ዳክቴ ሃማን ሂያቱስን ራኔ በባጋና ናሙ ጼት አትሪ ሃይ ኢስማቂስ ከሻት ሲደም ራኔ ኦይዱ ጼት ባላስቲኬ ሚሳኤሌ እስራኤሌ ኮ ቤሲ ዱሲሱን እስራኤሌ ኦላ ቱጨስ ጻቆ ማሂ ቢቢሲ ካቢስ ናሾ ኢቢሲቴ ኤሉሲስ hasates nugugisis nasho haygal alatide nasho alsom birusi manashotun modusena ጻዳ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ ሞኩተ ጋላ የሲስ ፖለቲካ ፓርቲ ወኪል ሩራ ዘርቶ ኢራኔ እስራኤል ጋላ ኦይዲጽት ሚሳኤል ጉይዲስ ማቂስ ኤሩሳተይደ ሃይንዞስ ኑ አይኪስ ናሾ haygal alatide አቲስ ኑ ፕሮግራም ማንጉት አላናውደስ ኑናራ ዶገስ ማቃይት